Tsali khu 354, 354. Tsali khu 347, 347. Khu 90, khu 90. Jisu Khrista u kelakelieu za nu, Niepuu kerüsuo nu kepekro keba pete kelushüyawe. World Environment teisozhau pemvü di, Kepenuopfü mha pete chükeshüu mu rheikeshüu, uko puo mhathoko rükra di, puo thezie di, puotei hau nu Niepuu kerüsuo nu puoe vo khe. Tsiedo kerüsuo tei hau nu, Eno Vipralhou Kesiezie, krüde kehou keseu bu Niepuu die kezashütuo. Tsie Mechü Tsali khu 326, 326 kelipie Niepuu rüsuolietuo. Tsali nu uko tashü ketuonie, Doctor Neikehienuo Khezhie mu Eno Petsüsetuo Liezietsu. Mia ro pete keze shie thalie di kelietuo. Zhapu die bu kesieso di puotei se lalietuo. Ketho die kephrü, Eno Vinuhu Kesiezie keweu, Eno Vizonyü Liezietsu kesau nu, kecha kechü Eno Likhonuo deacon, Mialipfhe Eno Neisedelie Sachü, uko bu puotei se lalietuo. A tsiedo phrüshüketuou, Keriekitho thuthe 3 khusokhu 1 nunu 13. Keriekitho thuthe 3 khusokhu 1 nunu 13. Puotsayieu, themia krüketa. Siro Ukepenuopfü Jihovae chükeshü khunuo pete donu teinyüu puo do vikuo. Puoe thenupfü ki, Kepenuopfüe n nie ki, n nie tezieu nu si puo si rei tsühie, isü me? Ru thenupfü teinyüu ki, Tezie nu siboko si hie tsülievi, derei tezie mecuo nu keba sibou si tsülie lho. Ukepenuopfüe hienie ki, N nie bu tezie mecuo nu siu si tsülie lho, süu bie rei lie lho, süu tsü morei bie liro n nie siata zotuo, sishülie. Derei tinyhüu sie thenupfü ki, N nie siatalie lho. Ukepenuopfüe n nie süu tsükelie sie mhirolie, mu Ukepenuopfü mhie di kevi mu kesuo sitaketuo si bakecü la sikeshü zo, si. Siro thenupfüe sibou zivi mu puo si tsüviketuo ngushü, mu süu tsü ro mhasilieketuo sidi menguta. Sidi puo nhasiu rie tsülie, mu huo pie puo ze ketuo puo nupfu rei tsüshü, ru puo rei tsülie. Sitse unie kenienie mhi mhiro parta. Ru unie methuo keba silie. Sitse unie chiedenyü terhü kemalie di pie unie nei chülie. Thevatie ki unie Ukepenuopfü Jihovae tezieu nu kemeku nu rühou ketuo pfhe silie. Sitse themiau mu puo kimia unie Ukepenuopfü Jihova mhodzü michie di siboko donu rüshü bata. Derei Ukepenuopfü Jihovae themiau kie di, No kirapuo ba ga? Sitse puoe sie, A tezie nunu n pfhe si di a michieta di a rüshüte. Kekreilamonyü a methuo keba la, sishü. Sitse puoe sie, Supuo no methuo ba sü ga? No a n bu tsü hie nu keshü siu si tsülieta zo monyü. Sitse themiau sie, No thenumiapfü puo bu a ze ba nu di a tsü keshüpfüe siu si pie a tsü di a bu tsüliete. Sitse Ukepenuopfü Jihovae thenupfü ki, No kiüdi mha hau chüwata ga? Sishü ru thenupfüe sie, Tinyhüu a se pie a bu tsüwate. Tsüketso. Johan thuthe 3. Johan 3:16 nunu 21. Siro Ukepenuopfü kijüu khriethor zo di puo Nuopfuliu khashü zo. Kekreilamonyü themia kehoupuorei puo pelekelieu kajüta mo di kechachie kerhei ngulieketuo la. Siro kijüu bu tsotatuo di Ukepenuopfü puo nuo ketsepie kijü nu shü monyü, kijüu bu puo la kelakelie ngulieketuo la zo. Puo pelekeliemia pejolie lho, derei pelekemomia cierei pejopie bata zo. Ue Ukepenuopfü Nuopfuliu za nunu pelelie moketa la. Siro kepejo die sü kezieu kijü nu vor, derei themiako kezieu ki rei kezieu khriekuota, uko mhatho mezhü moketa la. Kehoupuorei mha kesuo chüyakezhamia kezieu ngumetsüya, ue u mhatho kesuo kechüu thashü mia kie moketuo la. Derei ketho chüyakezha kehoupuorei u mhathoko Ukepenuopfü la chülie zo tsüpie pekieshüketuo la kezieu ki vorya. Kecha chülietuo we. Kipesütho ki keba, hieko peteko khrie mu ngumezhie siketuo Kepenuopfü Niepuu Jihova, n kekhrie ngukemezhie puo kelakecü kekhrie pie, hieko mia puopuo kecü khrie vorkeshüko la Niepuu n pezie we. No tsiedo ha rei Niepuu Jihova, n nuonuoko mia puo kecü nu chü kemezhie shü, mia puopuo kecü bu tsiedo rei Niepuu n mhodzü nu la vor di theja ngu la ler morokesuo. No za pie Niepuu n nuonuoko mia puo kecü tsükeshüko la Niepuu n pezie we. A Niepuu Jihova, no kidepuorei hieko khrie kidepuorei ngumezhie shi. Hieko voketa zadu donu zo shierei hieko kijü nu merei kekreikecü, hieko tho hieko chü merei kekreikecü pete chüketuo nu zo shierei, no hieko mia puo kecü rügo rükhe se tuo, kela se tuo di hieko bu tsiedo ha rei la ler di, Niepuu n kerüsuo nu Niepuu n zapu chütuo di ler bakelie peteko la Niepuu n pezie. Huomia shierei di hagei nu n zapu chütuo, thie themia kekra Niepuu u ba nunu n zapu chü ba zo we. No ngumezhie di tsiedo puotei hauha nu n nuonuoko n mengu di n phinuo keler peteko rei Niepuu no zapie tsüshücie. Teisozha kevi, teisozha kezivi, Niepuu hieko kevi kekuo la ngulie molie Niepuu. Derei n kekhrie ngukemezhie pie hieko mia puo kecü tsükeshüko la, Niepuu hieko tsiedo vor di n phinuo ba. Themia kekra Niepuu, n mengu rei Niepuu vorlie tsolie mote, derei Niepuu no thie hieko khrielie khriethor di, tsiedo ha rei Niepuu no hieko ze lerkeshü hau hanu, Niepuu no hieko ze ba di Niepuu hieko mia puo kecü khumo khrieshücie. Niepuu no zapie n nuo kituo nie rei tsüshü, n die ketho kerhei die puo ma kere die tsüko rei phrüpie hieko ze kezakeshü hako la Niepuu n pezie. Hieko bu nu rei thie Niepuu n die tsü ketho kerhei die tsüko rei rünyüshü di, Niepuu hieko mha kekra nu tso kemo hieko thuo hieko rüchülie di ketuo rei pele we. A Niepuu no ngumezhie di tsiedo puotei hauha nu mhathochie kekrei di chülie voketuo peteko nu rei Niepuu no zapie mia puo puo kecü tsüshücie. Thie n nuonuoko Niepuu mia kro puo, Niepuu nhami niepuko rei Niepuu kezevi hako ha rei ketsoshü di Niepuu Jihova hieko bu hako rei ngu di kenei ngulie Niepuu hieko neilieyakezha kemhie di, o Niepuu mhatho hako mesa mezhü keshü peteko mho ki rei Niepuu no zapie tsüshücie. Siro Niepuu Jihova no zashü khruoshü khruohishü di, n nuo kituo nie bu Niepuu Jihova n die tsüko rei phrülie. Siro Niepuu Jihova, tsie mhatho kekreikecü n ketse tsali rei nu rei n za pu chüshütuo di Niepuu dodzü pfü vor be, no zapie se di thie hi nu nei sedilie rei tsüshücie. Niepuu n pezielie, u bu puotei peteko nu u dodzü pfü di n za pu chütuokecü ha puo kelhou la rei hie kethezie pie n tsü. Siro thie no zapie hie nuonuoko baza seyakezhako shierei tsüshü di, uko bu thie vor di Niepuu Jihova, tsali nunu Niepuu Jihova themiako kerünyü geinu kenei nunu ngulieyakezha kemhie di no thie zapie hie nuonuoko baza nei seyakezha hako shierei Niepuu no zapie tsüshücie. Hie khriesarüko Niepuu shierei haki n za pu chü di Niepuu themiako tahi tarho chüyakezha hie nuonuoko kelhou la rei kethezie pie n tsü. Siro thie hieko sietsa hie nuonuoko Niepuu rei son nhicuko rei keze di n rüsuo be, Niepuu no zapie se di thie hie tsunuoko hie nuonuoko mia puo kecü tsüshücie. Thie kepethamiako u nei sie di Niepuu Jihova, hie nuonuoko rei yi mu rügo zeyakezha uko kelhou la rei kethezie pie n tsüya we. No thie uko mhatho peteko mho ki rei Niepuu no chashükelieu chüliecie. A Niepuu n pezie siro tsiedo puotei hau hanu Niepuu hieko kepethau nu ketuo rei parhu n die se vor rei kezashütuo. A Niepuu puo puo dodzü pfüketuo peteko rei se di n peleshü we. Puo bu thie puo mhasi peleta hie. Derei Niepuu Jihova no puo khro puo kreikeshü, no puo rüchükeshüko rei puo bu se di tsiedo nuonuoko kelerko mia puo kecü rüchü kesashüketuo la no ngumezhie di zapie Niepuu hieko kepethau parlu shierei tsüshücie. Puo kelhou la rei kethezie pie n tsü. Niepuu hieko bu tsiedo Niepuu puo za pu geinu Niepuu mhapuo nu morei mhapuo nu hieko rüchükelie chüshükelieu chüliecie. A Niepuu n pezie we, hieko tsiedo puotei hau hanu hieko mhatho therie nu thela ketso no se di n medo kemhie chüliecie. Hieko bu thie ler di Niepuu n die tsa puo morei tsa puo rünyülie di la ba keliemia chüliecie. Hieko bu keva vo keta chü hiecie derei Niepuu n mengu di n phinuo keler peteko bu nu rei Niepuu kerünyü nunu Niepuu chü mo sekelie Niepuu no khapie hieko mia puo kecü tsüshücie. Hieko mhatho therie nu thela ketso bu se n medo kevi kemhie chülie nu, a mhako peteko se di Khrista Jisu a rhalieketa zo nu ki theza tsa di a mezhie melou shüte we. Amen. Zorei, suna raka jü, tsopfü zo shierei, rüna kezha puo, kinyi chüpfü keba, chütalie kelho, kinyi keba nu, lutsa khie thechü, kevi puo ngulie te, thechü sünu we, tsala salie lho. Ciesie khunhie we, rünu kemo jüta di, teigei rüna nu, vo lhoutatuo. Kedo kecü mu, nu zie kere chü rei, siedze kesiu, mia kemezhie rei, khrükhrie kecü chü, ngulie mo zo shierei, puo a la thechü, kese tsipie ba, lutsa khie thechü, kevi puo ngulie te, thechü sünu we, tsala salie lho. Ciesie khunhie we, rünu kemo jüta di, teigei rüna nu, vo lhoutatuo. Ketho die kether kephrü. Tsaliko khu 19, khusokhu 1 nunu 14. Tsaliko khu 19, khusokhu 1 nunu 14. Ukepenuopfü mhathoko nu puo zayie. Teikoe Ukepenuopfü zayie pesishü, mu tei melue puo dzie mhatho thashüya. Die puchie mo, u die jü, uko pfhe rei si mo. Süu yasaue puo kibu nunu kepar tuoi. Kekuomia u nei di taketuo tuoi. Jihova zo sü vilo tso, u chü perheishüya. Jihova zoe ketho, miamomia chüpie mhasilieya. Jihova keprie mesa tsi, kechachie ba siya, Jihova zo khakeshüko ketho mu puotou phre. Süko geinu n kituoue u ki reilieya, süko se bakelie nu zhakhra kezha ba. Yalie mo di kephoumako kechü nunu n kituo kha se balie. Süko bu a mho kekhata hie, sitse a gei thetha jütatuo, mu kejo kezhako nunu a jo molietuo. A tie nu dieko, mu a melou kele kemedoko bu n mhodzü nu lieliekeshü chücie. Jihova a ciekreiu, mu a rhakelieu. Mha khapie Kepenuopfü tsütuo di se kevorko kengulietatuo. Tsiedo deaconko bu chalie chüshütha. Tsie uko bu share di mhako kengulietatuo. Mhako kengulieta liro, Eno Vivor Mechio deacon bu mha kengukelieko la Niepuu theja chashütuo. Kepenuopfü thezielietuo. Tei pesotho keba kemesa kerhei Puo Jihova, n pezie we, no hie pete rükhie rüguo ze tuo di, hie ze la vor hie bu n rüsuolie kezhüko la rei n pezie we. Niepuu Jihova siro, no hie kelhou nu mha kevi pete pie hie kechu kelhou chükeshü la rei n pezie. Peteko mhorei n nuou Jisu Khrista khapie hieko ketsü la n pezie. Niepuu hieko n kethezie nu, n kerüsuo nu, no pie hie ketsü nunu, sükirka huoyo, se vor mhodzü nu kengushüliete, no hako lielie, chü kemesalie, ja sü, sidi hieko bu se n medo keviu chüliecie, Jisu za nu chaya. Amen. Kepesi keshü tei, eno vi zo votuo kire, kehou nu kethu bu cie puotei selietuo. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se pete kelushüyawe. Mission rüve, eno kezhaketuo Belho Associate Pastor, mission bu krüta chü di, mission huo donu tsüphrüko mu u missionary kesako, uko kho Tezu nu, khote uko sodu kenuonhie rüve chü la se kiti kenu vortatuo, uko la cha bacie. U kezemia mia kenie OTS nunu cacü zha 28 nhie unie kephrü tsilie, u kehou za nu kenei se di nie kelushüya. Nie za kieshü liro nie pezie rei va puo sie thashü di mechü pengushücie. Eno kedi se tuo Liezietsu, puo za Eno Viechühu Liezietsu, puo za Yabu Liezietsu, puo M.Div chülie, no pezie rei va puo sie thashücie. Pezie. Eli Zeneisanuo Chielie, puo za Eno Rükuoneisa Chielie, puo za Enoli Khrieketuo Chielie, puo Master of Arts in Clinical Counselling hanu puo mhatho chülie, no rei pezie rei va puo sie thashü di mechü pengushücie. Tie, haki, ba le. O, pezie ba le lervi. Vorkezhü zha kecha kehou teiu nu, krothoko nu thepie kepfüko penuo di kecha chütuo. Kecha tei keba pengou, krotho nu thepie kepfüko pete kieshüya mu tsüphrü pete kieshüya, vor kecha nu uko khoyacie kecü, kecha tei keba pengou. U kehou pede tsüphrü chükevor Eno Kezevilie Zacu, Niepuu dzie nu rülite, thie keba puo ki puo ze kekhokecü kehou thela kehoutuo. Lietho-u Dr. Rükuovilie Sachü, Pastor, kecha nu kekhru va rükra sa bacie. Dzülukepfü nu u dodzü chülie di, Niepuu zhapu chütuo kezhüko, vorkezhü zha kecha kehou sie theza zeketuo se di kepesishüya, kecha nu uko va rükra bacie. Vorkezhü Niepuu zha du Dr. Rükuovilie Sachü Niepuu die se kezashütuo, mu hadu Niepuu he sa ba, se baketuo se di u tsüphrüko pesishüya. Kecha nu kehouchieu la cha ba di vor Niepuu kerüsuo nu kepekro mu theja ngu phreliecie kecü se u tsüphrü pete kieshüyawe. Khedi die ne se parte sikecü la kehou tsikelie sie pa nyiya pieliecie. Nieko pezie. Niepuu die se vor di uko ze kezashüketuo, Eno Vipralhou Kesiezie, Krüde kehou keseu, tsie puotei pie puo kepethau tsüshüya. Puotei puo ma kere hau ngukelie la kethezie kepezie pie Ukepenuopfü tsüyawe. Uko thie kepesi keshü kemhie di World Environment teisozha hau nunu Ukepenuopfü kedi thede puorei kijü khrie di, kijü chü rheishü, themia pethe pelhoushü, mu sidi japie u tsüshi, uko nunyü tsa huo kepushünyü. Uko die zapu nu leketa mhodzü mhayo puo u kenei die puo pie kepesishünyü. Uko Liethopfü Ruokuovinuo Nudi. Puo cie le di ABCC nu thenuko krotho kesepfü director chü ba. Tsiu va voketau Diobado nu North East India zate Christian Council hau vo di Mizoram nu Lunglei nunu thenumiako uko krüta kehou kezha puo kehou. Mu ha kehou kezha hau nu uko Khedi kehou nunu uko thenumiako mia 11 vo di zapu tsali rei chüshü mu kehou kezha hau nu kehou vokecü nu uko Liethopfü Ruokuovinuo Nudi puo bu uko thepie kesa keda vokecü nu Vice President pfü, NEICC nu Women Assembly hanu puo bu Vice President pfü puo kedalie we. Puo kelhou puo lietho geinu mia kekra bu theja ngulieketuo u kemerü mu u kemengu we. Ruokuovinuo tsiedo vor ba me, ba ro va puo sie thashü vi. Puo kedi kenuo zatie bate, u kenei nu va puo tsiedo shü vi. Uko Keriekitho leshü nu thuthe puo kenie ki ngukelie. Sietsenu kijü hauha methuo mu puo rhei jü shi. Siro keziu thuo kijüu pete zevütuo. Mu sü mho Ukepenuopfü Ruopfüu dzüko mho meletuo kecü sü silie. Puoca nu sietsenu kijü hau nu zokecü we, dzüu thuo kijüu pete zevütuo. Kezie rei ba mo, zi boi, u dzü zi phikecü kijü puo. Mu Ukepenuopfü Jihova Ruopfüu hau mho meletuo kecü süsü si. Süla Ukepenuopfü tsenunu kijü hau gei mha chüshüketuo mha puo rülie. Mu sidi kijü zi puikecü la nu Kepenuopfü Jihovae kezie puo chüpie kijüu va pezieshü. Mu sidi kezieu mu kezieu kho kekreiwa. Süsie rei dzüthuo kijüu zie pete zepfütuo kecü la nu Kepenuopfü dzüko kho kekreiwa, kijü kesoko kho kekreiwa, mu sidi dzü kezha mu kijü keso tsü kho kekreiwa kecü sü silie. Mu sütuoi di Ukepenuopfü khuoko rei chüshü, khunuoko rei chüshü, perako rei chüshü, mu süsie rei nhako, nha siboko, hako ha chüshü. Mu sidi thela nu, Ukepenuopfü puothuo puo rhei geinu themia puo chüshü, mu sidi themia chükelie hau khapie puo bu kijü Kepenuopfü mha chükesako pete mho Niepuu chü baliecie di puo mha chükelie, puo mhatho hako pete pie themiau tsüwa. Japie themiau tsüshü sidi themia bu u sipfülie, krolie, mu sidi kijüu penyülie di lhoulie nu di japie themia tsüshü. Haidi sietse nunu Ukepenuopfü puo mharhü puo nyi di kijü hau chüshü. Themia bu Ukepenuopfü tuoi zo di kijü hau mho Niepuu chüketuo Ukepenuopfü japie themia tsüshü. Puo mhatho pete pie themia tsüshü. Uko Ketholeshü nu si saliekecü, Ukepenuopfü tezie puo, Eden kecü tezie puo rei chüshü shi. Mu uko Ketholeshü nunu siliekecü, Eden tezieu dze pukecü, tezie hanu ha u mhi ki zivi cüko, sibo shierei, nha si shierei, niepu shierei, u tsa chüliekevi mha pete pethe pelhoushü. Tezie mecü nu kerhei pürbo rei pelhoushü. Mu tezie mecü nu kevi kesuo kesi, sibo süsü rei pelhoushü si. Kerü hauha, tezie hanu ha kerü puo bu kru par di teziu va ketuo la sü teziu petseketuo la kerü puo chüshü shi. Kerü hau kru par di teziu cie paketa sie pro die chüta shi. Kerü kerieu liro Pishon, mu kerü hanu ha suna kevithopfü, sibo puore kevithoko, süsie kecie puo ma kerethoko, onyx, mu kecie puo ma kere kekreikecü onyx, bdellium, hako ha rei kerü hanunu ngulieyakecü pushü. Mu sütuoi di kerü kenieu liro Gihon, kerü seu liro Tigris mu Euphrates. Mu kerü hako ha si di ta kijü rüna seyie kekreikecü thechü süko nu sü voketa dze süsü uko Ketholeshü nunu ngulie we. Ukepenuopfü Adam mu Eve unie ze vor di tezie hanu sü sidi nha, ga, nhasi, nhachü nharako pie unie bu unie tsa chülie nu di mha pete phruopie unie tsüshü. Unie bu hako ha kekhalie, hako mho Niepuu chüliecie di Ukepenuopfü mhatho pete khapie unie peleshü. Mu sidi Ukepenuopfü tezieu rei chülie, kijüu gei mhaphruo pete pethe pelhoushü, mu themia rei chüshü, mu sidi puo mhatho chütsikewa sie Ukepenuopfü puo mhathoko mehoshü, mu puo mhathoko mehokeshü ki, Ukepenuopfü Jihova puo thuo pushükecü, puo die nu pushükecü, sü vithor zokecü, sü zivi thor zokecü Ukepenuopfü rei süsü puo thuo pupie zapu chüshü. Kepenuopfü themia bu kijü nu lhouketuo mhachü mhalie mo, kemezhie mo, lhourü di Ukepenuopfü mhathoko meho rügu di puo ze kepeza kepero kepekro baketuo la Ukepenuopfü kijü hauha chüshü. Mu süla Kepenuopfü mhatho hako ha meho vokecü, puo mharhüko le vokecü, Ukepenuopfü mhatho hako ha pete rei teigei kedipuo kemhie shi. Ukepenuopfü bakezha teigei kikemhie di lhou ba shi. Sü concept nunu, sü rhiu nunu, kijü hauha chüshükecü, uko hauha lelie vi we. Kekreilamonyü Ukepenuopfü puo mhatho kijü gei chükeshüko, nha chü nharako rei, nha siko zo shierei, niepuko zo shierei, siro suna puo ma kereko zo shierei, kecie puo ma kereko zo shierei, mhachükeshü hako ha pete rei teigei ba kecü uko Ketholeshü nu silie. Mu teigei zo shierei, kijü nu mha puo ma kere hako uko ngulieyakezha suna, diamondsko, kecie puo ma kereko, hako pete pie teigei chako rei khra, kiko rei ketso, puo tsa reko rei ketsokecü, uko Ketholeshü nunu ngulie we. Süla teigei kedipuo ba shi Ukepenuopfü süko sü mha kevi süko sü pete pie kijü hau ki shüshü. Mu süla Ukepenuopfü mhatho hako ha chüshükecü, teigei rhei tuo nunu kijü hau rei chü pevi pie sishü. Mu Ukepenuopfü mharhü liro kijü hau rei chüpie teigei kemhie sü, themia chüshü di themia bu puo sü nunu kijü hau rei kekha kere se di lhou, puo mhathoko meho rüguolieketuo la puo mhathoko chüshü. Mu sümhonu rei Ukepenuopfü themia ze kepero kepekro nyükecü la nu Ukepenuopfü kijü hau chüshü, teziu chüshü, mu sünu Adam mu Eve puo kimia unie bu ba. Kekreilamonyü uko Ketholeshü nu sikelie, Kepenuopfü tezie hanu ha vor di Adam mu puo kimia unie ze keseya, uko kepekroya, uko keze kerüchüya. Teikele nu vo si boko donu, teikemeku nu sünu sü tuo rühoukecü, Ukepenuopfü sünu sü puo neikecü uko Ketholeshü nunu ngulie. Haidi Ukepenuopfü themia ze kijü hanu ha, kijü rei chü pevi pie teigei kemhie se di themia ze kepero kepekro nyükecü nunu kijü hau chüshü. Mu Kepenuopfü themia ze kepero kepekrokecü physical, keze kengu, uko keze kengu di kepeza kepekro di lhoukeba süu sürei puo. Mu ruopfü kitsatie rei, spiritual tsatie zo shierei, themia ze kepero kepekro baketuo la nu Ukepenuopfü themia hauha chüshükecü uko süsü silie we mu lelie we. Mu süla Ukepenuopfü puo mhatho hakoha, haco ha thede puo chü pevishü mu pie themia phrokeshü. Mu themia bu puo ze kepero si balieketuo la Ukepenuopfü dieca puo khapie themia ki pushü. Kepenuopfü Jihovae Adam mu puo kimia Eve unie ki, nie thuo tezie nu nha si kehoupuorei rie tsütuolie. Gako rei pie nie tsa chülie, khunuoko rei khapie nie tsa chülie, di nie mha puo tsüsuo. Tezie mecü nu kebau, kevi kesuo kesisiu, nha si hau zokecü we nie tsüsuo. Nie hau tsükecü sie, sünhie sü nie siata petuo zotuo, di unie ki pushü. Unie bu tezie mecü nu keba nha si kevi kesuo kesisiu zokecü tsüsuo zo sü. Süe kesia, sü kesia di unie ki pushü. Haidi Ukepenuopfü mhachükelie, puo mhatho kevi pete khapie themia tsüshü. Themia bu puo sü nunu kijü hau nu lhourü lhou ketheguoketuo theja hako pete khapie themia phroshü. Derei kenuo tsatie themia Ukepenuopfü unie bu chü hie nukeshü süsü va zowata, sü bie rhuata. Khunhie puo, tinhu, Satan we vor di Adam kimia Eve ze kerüchü. Eve teisozha hanie ha puo nieto pelapie Satan tinhu puo rüchükecü, puo ki mha pukecü pfhe süsü rünyüta. Sidi puo die peleta. Tinhu we Eve ki, Ukepenuopfü nie bu nha si tsü hie no bakecü nie tsülie cü sie, nie rei Ukepenuopfü mhietatuo la nu, nie bu tsü hie nu di sü pukeba zo. La nie hauha tsülie ro mhakipuorei siatalie lho, di Eve ki pushü. Eve we teisozha hanie ha mha pfhe kesa puo, Ukepenuopfü Jihova pfhe kemo, pfhe kesa puo rünyüta. Mu süsü liro Satan pfhe rünyüta, sidi sü peleta. Puoe nha siu mehoshü, ru sü ngupie zivi thorta. Sü mehouta, sü menguta, sidi Satan puo ki pukeshü, mezhie di puoe sü si rie tsülie. Huopie puo ze ketuo puo nupfu Adam rei tsüshü mu sidi Adam bu rei tsülie. Haidi teisozha hanhie nu themia Ukepenuopfü die khakeshü, nie tsüsuo, chüsuo, rünyüsuo kecü sü varhokewa geinu Ukepenuopfü Jihova ze kepero kepekro keba hauha pie thewata, hauha da thewata. Uko Tenyimia dze puo, u Tenyimia keriekimia die puo puya. Thiesie themia lhou kenuokenuoko u mhi lodzi detatuo mu u nieto rei zarü detatuo. Thie kijü mehoshü ro, thie themia pete uko mhi lodzi de phrete mu u nieto rei zarü de phrete. Thie uko kelhou nu zo shierei, themia kelhou nu Ukepenuopfü dieu phrü mu hau geinu mhasikelieu ki, mha ketho kepu mu kerüchükecüu ki rei puotei pete nu, u mobile nunu mha meho zhükemoko meho, rünyü morei vikecüko rünyü, mu sidi uko thie, uko mhi pete lodzi dete, u nieto zarü dete. Puotsa nu uko mha pete ngulie vite, mha pete silie vite, kijü nu mha kehoupuorei, thedze kehoupuorei silie viketa uko thie themia, hakemhie di technology, hauha liro thie u mhi, themia pete bu u mhi lo jideketa mu mha pete siketa u nieto za rüdeketa, uko hauha puotei hau vor di uko tsote we. Mu sükemhie di thie uko mha ketho süsü mengu mo di ketho kemo hauha themia kelhou gei sü u nei kuota zhü, mu sü huo kuota zhü, mu süko sü uko chü pesuo, uko chatha kekrü mu uko pekawata zhü kecü, uko sikecü teipuo nu lhou bate we. Iv rei, Ukepenuopfü Jihova ze kerüchü kepero kepekro kecüu ki rei, puo pfhe kekrei puo rünyüketa la, Satan die rünyüketa la, kerhei chau nunu, kesia chau nu vota. Thie uko kijü hanu ha uko la technology tsatie mha kemichie re sekecü puo kijü nu la par baketa uko peteko rei si batatuo. Themia huo si mo batuo di mha kesimiako thie hako hamia dzemia vovo hau si batatuo. Thie kijü nu artificial intelligence hauha se par di thie themia company kezhathoko hako khapie themia mota di artificial intelligence hauha khapie u mhatho chü sedeta zhükecü uko peteko si ba. Thie themia bu u khru nunu mha lelie, mha medolie, mha pepilie, mha rhülie di mha chülieketuo sü mota di artificial intelligence hauha thuo haue computer nu datasko informationko pete tsünu tsü khapie baketa la, uko khrupie mha lekecü sünu, uko mha le mha rhü pepikecü sünu, artificial intelligence hauha thuo a sü chünyü balie süsü, u mhatho süko sü pete chüpie u tsüliekevi. Mhapuorei le medo rei mo zo di mha petsa pepi mo zo rei süthuo u mhatho pete chüliekevi. Sikecü mhanya mhasi hako thie kijü nu par bate. Mha kesithomiako zo thie hau la u nou kemezhie thor ba. Mu artificial intelligence hauha liko liro mha ketho kekra rei ba. Di mha ketho kemo, information kekrükecü puotou kemo kekra rei ba. Puoe mha ketho süko silie, derei mha ketho sü silie mota sie puothuo puo medo shü di mha kekrei khapie bawa di, mha ketho kemo kehoupuorei khapie ba di cie di, u mhatho süko sü chüpie u tsüliekevi. Sikecü mhanya haikecü hako ha par bate we. Mu hai vota liro themia mha kiu ketho, mu kiu ketho mo shi, hau differentiate si kekreilie kenjütatuo. Mu sita tsemetha themia kelhou bie kerhanyaliekevi. Themia kelhou hauha bie kekrü seliekevi. Süsü pu ba. Thie hau se ler di leshükiko nu rei pethatuo di Nagaland government zo shie MOU sign chate. Hauha se misuse vo tsü shie leshü kephrünuomia u leshü phrü mo zo shierei artificial intelligence, uko software hau se di mhachü shie, uko mhapuorei phrü mo shie hau thuo uko kephrü mhatho pete chatuo. Mu sidi uko pete pass lietatuo. Themia bu u tsüpie, u khrupie mha le moketa, mhachü moketa, de mha kekrei peleketa, uko hauha kemichie zü vorta zhie, thie uko hakemhie di ChatGPT, u voiceko, u pfhe, u merhiako khapie, uko hako khapie computer data hako kha shüwaketa shie. No mhachü mo zo shierei, kehoupuo zo shierei, n pfhe do chü di mha kehoupuorei pualie vi. No chü kemo zo shierei, n merhiu parta, n voice-u no di puakezha sümhie tuo par di mha kekra themia kelhou pekaliekevi, themia kelhou chü penyawaliekevi, mha kemichie hakoha vorta zhü we süla. Thie mha kevi kekra vor zhü derei, mha vi kemo, themia chatha kekrüliekevi, ketho nunu tesü kekrüliekevi, kemichie hako rei vor batakecü la tsüko tsü rei khapie kezashü we. Mu hakemhie di themia kelhou nu kekrütayakezha, mu Kepenuopfü kekhrie, mu puo theja hau pejükewa sü we, mha ketho rünyülie mota, ketho die ze chülie mota, Ukepenuopfü die ze chülie moketa geinu, u thuo mha kekrei leketa, mha kekrei menguketa, mha kekrei rünyüketa la nu, Ukepenuopfü ze kepero kepekro keba hauha bie thewa. Uko Adam mu Eve unie dze pushükecü Eden zie nunu unie huowata. Mu sidi unie bu pa di kemezhie di lhou morosuota. Mu Eden zie nu, tsariu nu, ziecha puorei, khepie sa sü bu rüge zata unie bu la vo moketuo la. Kutsa nu, Ukepenuopfü nu, chü mo nu, uko Adam mu puo kimia uko nu Eden zie nunu keze kepeza kepero kepekro kerüchü yakezha sü rei da thewaketa. Mu ruopfü nunu zo shierei uko ze kepero kepekro keba süsü rei da thewaketa. Puotsa süsü pu ba, Eden zie nunu unie huowaketau. Süsie ziecha puo, khepie, tsare nu shüpie bawaketa süsü nu kepero kebau da thewaketa, keze suoketa, terhü u donu parketa kemhie, sü rei nunu, uko sü rei nunu lelievi we. Kijü nu ha zo shierei, themia thenu thepfu donu zo shierei, morei kikru nu sie puo krü puo donu zo shierei, mia puo mia puo seta, mia puo mia puo cheating chüta, dietho pie kecü mota, pekhre di mha puotou kemo chüta, rüshü di puotou kemoko chüta. Hai vota tsü sie, themia keperokecü hauha, kikru puo chü ba rei, thenu thepfu chü ba rei keperokecü we, chü morei keperokecü rei ba, ruopfü rei kepero kepekrokecü ba. Mu süla haidi themia dietho pie kecülie mota liro, keze kikru puo nu ba rei, keze kerüchü ba rei, mhakipuorei kepfhesilie motaya, sü methuotaya. U tie puo pu ba, de u nu, u ruopfü süsü mhakipuorei kepfhesi mu connect chülie mota zo. La themia dietho moketa, relationship hauha zo shierei, teketa shie themia ki zo shierei kemerie. Derei sükemhie di, Kepenuopfü Jihova, ruopfü mu themia ruopfü, kepero pie keba, connect chüpie keba, sü teketa we, kedi thede puorei kemerie zotuo shi. Uko süsü lelie vi. Saul kediu, Kepenuopfü Jihova themia kekra donu rei puothuo puo kedashü di puo bu kedi chülie. A die zelie, siro a japie n tsü di n bu kechachie nuo se nu yie bu rei kedi chü tuotuo. Israelmia kedi kerietho-u sidi japie puo tsü. Saul-e Kepenuopfü Jihova die ze meta. Sidi puothuo puo medo chüta. Süla Kepenuopfü Jihova bu puo khawata. Puo ruopfü puo ki nu tuota. Mu uko Saul kediu dze siliekecü, puo puo ruopfü nu kerüli ngulie mota. Mehumezhieta. Kerüli jüta. Kenyamia kemhie vota. Sidi themomia rei pfhütuota. Si vo di kenuo zate, Saul rei mu puo nuo rei ngumvümia bu khunhie nu, Gilboa kijütho geinu uko mia seko dukhrikewa dze, uko thedze süsü rei siwe. Hakemhie di, Ukepenuopfü we themia khrie, themia ngumezhie di puo theja keza kevi hako pete khapie themia bu kijü nu lhourüketuo la, themia ze kepeza kepero kepekroketuo la, theja hako pie themiako tsüshü derei, themia puotei puo kro la shierlie mu Ukepenuopfü nei kemo chüwa, Ukepenuopfü thepesuo lakecü, thedze haikecü kro puo nyi. Mu hako nu ha Ukepenuopfü bu puo mhatho chükeshüko, kijü chükeshü rei, themia chükeshü rei, puo nou suota, rüno motakecü uko thedze kro puo nyi, mu thedze puo kenie kepushünyü. Kerieu, dzü kepelhi dze. Themia lhou sier di kralie tsemetha themia rülhou rüzhü thortakecü pu, uko kelekemedoko rei suo thorta. Kepenuopfü Jihova bu kijü siu geinu khunuoko rei, nhachüko rei, perako rei mu themiako rei pete pekawaketuo puo mharhü par shidi jüdi khashü di, kijü zieu gei mha pete pelhi khriewa. Di puotei hanu ha Kepenuopfü Noa mu puo kikru pelhieshü. Kenuo tsatie jüdiu sie tsatie, Noa mu puo nuonuoko geinu themia lhou sede lalie. Mu sisier di Noa nuonuoko themia lhou kra parlie tse metha uko vor di kijü raza puo nu, Shinar kecü kijü raza puo nu vorlie. Mu uko hanu vorkelie sie ukoe nu kerüchü di, uko thechüliu kia kita vota moketuo la, uko thechü hanunu tsiepfhe puo rünuo rielie di, ita chülie di, sü pie tsiepfhe pfhe sie di tei thutuo, mu sidi uko za kietuotuo. Sidi uko mha süsü rhülie. Mhatho hauha themiako Ukepenuopfü rükra moketa, Ukepenuopfü khalawaketa, Ukepenuopfü melie lawaketa mhatho hakecü puo chü. Kepenuopfü Jihova bu puo nei mo di ker di, thateiki ha themiako pete die puo rübei puya si, kepfhesi phrelieya si, ker di themiako die chü kekreiwa. Kepfhesilie mota, keze mhachülie kenjüta, ta kiciya se, thechüliu kia ki vota. Kenuo tsatie, themia vo di thechü, kijüliu kia ki lhouketa, sikecü lhou la parta mu sü tei nu Sodom mu Gomora, thechü rüna hanie nu ha, themiako lhou sier di, pie pierako chü, mehou mezhieta, kerüra kerütsekecü kelhou chü vota. Thepfumia thuo thepfumia ze kemengu di mha kesuoko chü. Thenumia mu thenumiako thuo kemengu di mha kesuo kerüra kerütsekecü hakoha chü vota. Kepenuopfü mhodzü nu hakoha kerüra kerütse chüketa la, puo nu yie nunu micie perüshü di, rüna hanie the wa, themiako pete thekhriwa. Di hau teiu nu Lot mu puo kikru kelashü. Thedze hako nunu uko mha kro puo sikelie, leliekevi. Ukepenuopfü themiako khriethor di, themiako kela lalie nyü, themiako rüguo lalie nyü di japie uko tsü, uko rüchükecü chü derei, themiakoe lhou la sier mu Ukepenuopfü rükra mota, uko Ukepenuopfü die ze chü lalie moketa, haikecü chü phre. Mu süla, kepeka, kemezhiekecü kemichie hakoha pete rei vo di Kepenuopfü pukeshü, Ukepenuopfü die ze chülie moketa la, mha kekrei mehoketa la, mha kekrei rünyüketa la, mha kekrei mehoketa la, chüsuokecüu neikuketa la, rünyüsuokecüu rünyünyüketa la, mehosuokecüu mehocüu u neikuketa la, tsüsuokecüu tsünyüketa la nu, hakemhie di Kepenuopfü bu puotei kekreikecü nu rei, puo nou meyie sier di kijü mu puo mhatho hako pete pekawa nyükecü uko thedze cikecüko puorei nyi we. Thie kijü mehoshü liro, Kepenuopfü sietsenu kijü chüpie, chü pevipie, teigei kemhie shükecü uko khinhie kepushü. Kenuo uko video merhei kropuo, Kepenuopfü kijü ha thede puo chü kezivi shülie, thela nu sikecü kropuo khapie kepekieshü nyü ba. Derei themia sü khrielie mota di, kijü süsü rei pie pesuo perhu vota zhükecü sikecü kropuo pie kepekieshü nyü ba. Thie kijü mehoshü ro themia puo kemehou, puo kemengu, puo meda kesuo mha kemhieko la nu, sikecako rei kekra va pekra vota zhie, khunuo nhachü nhara hakoha kekra bie pekra vota zhie. Development la nu di industriesko, hako geinu tekhrie bie perhu, dzüko bie perhu, kerüko bie perhu, mu sidi, dzü nu khunuoko khuko zo shie kekra siata zhükecü sü ngu, tei letho parta zhükecü sü ngu, teikhrie rhuthor parta zhükecü uko süsü ngu ba. Mu haidi thie kijü mehoshü liro, ukoe themia kijü hauha khrielie mo, rüguolie mo di, bie pesuo perhu, cie chü cie rha vota zhükecü la nu, thie mha kesuo kere hako zo shierei kijü sürho bie ketha chükecü hakoha, uko sikecü teipuo nu lhou bate we. Mu sidi thie kijü nu ha, kechükenyü zo shierei, puo sie puo, puo par mu kekrei puo la vor, puo par mu kekrei puo la vor. Thie coronavirus hakoha pu ba, kechükenyü kekreikecü hako pu ba, lhenu nieko khrieliekemo. lhenu nieko mhatho kepfü kebukecü, kijü pie pesuo perhukecü, mha hako la kechükenyüko rei pete pesie wata zhükecü uko süsü si we. Derei lhenu zo shierei, lhenu nieko zo shie, nature zo shierei, themia hakoha abuse chü thorta, hakoha exploit chü keyie thorta, haketa sie lhenu nie zo shierei puothuo puo natural laws puo ba mu süko sü medzi di, puothuo puo geinu vor di themia kelhou chü rei pekakawa, themia rei pekakawa, thakie puo dzüdi, ketsami tuokecü, dikhrie kereko, earthquake, volcanoes hakoha parkecü. Haidi par di themia pekakawa, kijü pekakawa. Themia kijüu lhenu nie hako rei khrielie mo, rhulie moketa sie, haidi lhenu zo shie puothuo puo zo puo nunu par di themia pekaliekevi, themia pete pesie pejü pekaliekevi, sikecü kemichie, sikecü rei nyi ketho zo we. Mu lhenu nie hako Kepenuopfü mhathokecü la hakoha khrie morosuo, rhu morosuo. Te themia thie hako khrielie mo mu rhulie mo bate. Haidi themia lhenu nie hakoha rüguolie moketa sie, hakoha peka voketa sie themia zo shierei pete siata zotuo. Kijü hau ki mehoshü liro, kijüu za die chüchü za se dzü bu ze pfü ba. Mu za puo rübei kijü keso ba. Mhanu kijüu dzü ketuo puo rübei kijü hauha ki ze pfü ba we kecü sie kikemhie tatuo. Mha kesimia pushükecü dehydration nunu mha kekra siatatuo mu sünu sü themia rei kekra tsatie siatatuo sikecü pu ba. Süla natural laws puo balance hakoha disturb chüshü liro, lhenu zo shierei kepeka hakoha kemichie hakoha vortaliekevi süsü pu ba we. Kepenuopfü haco ha thede puo themia khrie rüguo se tuo derei themia pethalie re thorkecü, sikecü themia, seyie sikecü themiako puo Satan kesuo bu u seketa la, Satan zoko u neikuoketa la nu, Ukepenuopfü tuo Kepra 32:9-12 ki siliekecü, Israelmiakoe cü di Ijiptmia die chütuo teicie kekra kemezhie tuota. Uko kra mehi meloshü Ukepenuopfü uko süphrashü. Uko ze vor di chala nu uko vor di Sinai kijüthou phi ki ba, sünu rüli keba teiki Ukepenuopfü Jihova Mosa kieta kho di Sinai kijüthou geinu unie kerüchü ba. Israelmiakoe Mosa la kerkecü süsü pfhelie lho di, süteiki rükrei suna, khro kengulie di, sü pie pedonuo puo rheilie di, sü rüsuota. Ijiptmia dzie nunu uko süphra se parkecü liro, terhuo hau le, pedonuo hayo ha le, di sü rüsuo bata. Ukepenuopfü Jihova bu puo nei mo di, Israelmia seyie hakoha, u vo metikecü, u pie tsümükecü, mu uko vo meti thorkecü, themia di Israelmiako ki puo nei mo seta. Hateiu nu Ukepenuopfü Jihovae puo nou yie nunu mi pie Israelmiako pete thekhriatuota, Sinai kijü phi nu keba teiki. Süla Mosa bu Ukepenuopfü ki puo mezhie melo di, Kepenuopfü bu puo noupfhü kerieu nunu rürei lalie di mha kesuo keleu nunu puo nou kedi lalie nu di puo mezhie melo bi, mehou mezhie di puo mezhie melo. Kepenuopfü Jihovae nu kekhrie Kepenuopfü, sükhrie seyie sa kesa Kepenuopfü, Mosa puo ki puo mezhie meloketa la Mosa pfhe rünyü di puo nou yieu nunu rüdi lalie. Kenuotsa uko ze vor di uko bu Kanan kijü nu lhou. Kedi puo pie uko tsücie sita, uko kedi pesieshü. A die ze tuolie liro kechachie, nieko yieu bu kedi chü si votuo. Mu sükemhie di Ukepenuopfü puotei kekra seyie kezha kekreikecü vor di Israelmia ze terhü chü, di uko rüguoshü, uko yashü, uko bu süko sü pete penyülie. Israelmiako sier di lhourülie, lhou ketheguota, sitse metha Ukepenuopfü Jihova rükra mota sidi, uko bu ze kese kerei hie nukecü rüna kekreimiako seyie kekreiko ze kese kereita, süko suo rüsuota, Ukepenuopfü Jihova rükra mota, Ukepenuopfü Jihova khawata. Süla Ukepenuopfü Jihova bu rei puo nou meyie di Israelmiako kha lawa. Sidi Israelmia Ukepenuopfü Jihova die zelie moketa la, Israelmia seyieu pete mia bu uko teze vo di kedie chütakecü uko süsü si. Süla uko hakoha Ukepenuopfü ha thede puo sükhre seyie di cie ketso uko rügu ze vor, japie uko tsü bakecü. Mu themia kelhou thie mehoshü liro, themia kelhou mehoshü liro, thiedzü Sodom mu Gomora dze kepu, thiedzü Noa teiki themia rülhou rüzhüketako, sü dze kepu, süko ki vikuo mo, süko ki rei suoketa zhükecü uko thedze sü si ba. Themia kelhou rüzhü thorta zhükecü, mesa mo thorta zhükecü, uko kijü dze mehoshü liro, rünyüshü liro shikecü dze thuo chüte. Derei kedipuo la di, thie ketso Ukepenuopfü, kijü pekawa mo, themiako rei bie pesia mo di cie ketso kedipuo la di, hai ba zo mo, uko bu thie Ukepenuopfü kekhrieu nu rhei ba zo mo. Mhalekecümia hau ketsolie vi. Mu puoca kemeyiethou liro, Johan 3:16 hau la zo. Siro Ukepenuopfü kijü khrie thor zo di puo nuopfüliu khashü zo. Kekreilamonyü, themia kehoupuorei puo pelekelieu ka jüta mo di kechachie kerhei ngulieketuo la. Thiedzü Adam mu Eve unie Ukepenuopfü die ze moketa la Eden zieu nunu unie huwa, unie khawaketau. Ukepenuopfü sü restore chü lashüketuo. Themia bu Kepenuopfü ze kepero lalieketuo. Themia bu kechachie Kepenuopfü geinu kechachie kerhei ngu lalieketuo la. Thedo kekrei, doni chü di themia petha, themia chatha, themia rüchü derei süko sü zelie moketa la. Puo cha kekrei jüketa la Jisu Khrista, puothuo puo nuou Jisu Khrista ketseshü di puo bu kijü nu vor di, kijü hau rei kelashü, themia kelashü. Mu themia bu kelakelie thiedzü tei, Kepenuopfü teigei kemhiekecü kelhou, kesepie themia tsükeshü hau pejükewau süsü uko bu ngu lalieketuo la, Jisu Khrista bu kijü nu vor di themia rhei nunu lhou. Themia ze kepekro di lhou. Teigei kedi dze pupie themia pekie. Kepenuopfü kekhrie dze pupie themia pekie. Mu sükemhie di thela nu themia pete kephouma sü chü di, vülie di, siashü, puo zie pekrushü di, sü geinu themia kephouma pete vawa rashü mu sü geinu kechachie kerhei uko bu Kepenuopfü la ze kepero laliekevi theja hau se la vor themia tsüshüwe. Mha kekrei la be, de Kepenuopfü, Ukepenuopfü kijü khriethor, themia khriethor kecü la nu puo nuopfüliu khashü. Ukepenuopfü kekhrie, kijü kekhrie, themia kekhrie, ha thete puo zha mu u ngowe. Mu süla uko Ibri leshü nu, 2:3 nu, hakemhie di thupie tuo. We Kepenuopfü kesekeshü, kelakelie do, zapie, ha thede chükeshü, kesekeshü, haikecü puorei, lielie motuo liro, uko kiüdi kata molie vita. Ketholeshü hau, hauha ketho tuowe. Thie uko bu mha kekrei chüketuo ba mo. U nunu pelelie. U nunu Jisu Khrista pelelie. Jisu Khrista u la siashükecü pelelie. Jisu Khrista u kelakelieu kecü süsü u nunu pelelie. U tiepie pu phralie. Mu sidi Ukepenuopfü pelelie. Ukepenuopfü zakelieketa khe. Thie we, kechachie kerhei pie, themia kehoupuorei tsütuo. Themia pete tsütuo di Ukepenuopfü theja, puo kekhrie haco thede puo chü perüpie uko tsüshüwe. Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhie kedi thede puorei zha si, vi shi, u ngo shi, uko kevi kekuo la mo, de Kepenuopfü kijü khriethorkecü la, puo nuopfüliu khapie uko tsüshü. Mu kehoupuorei puo pelekelieu ka jüta mo di, kechachie kerhei ngulietuo shie. Uko rei pete pelelie. Jisu Khrista khapie u Niepuu chülie. Mu sidi, uko rei kechachie kerhei hau pie uko vie chü phrelieke. Todzüliekemo shikecü huo ba liro, uko rei pelelie Jisu Khrista phralie di, uko rei kelakelie sü pie uko vie chü phrelieke. Kepenuopfü bu japie uko pete tsü mu, uko rüchü uko khro kesa phreshükelie chülieke. U kelhou khakesa la pie Ukepenuopfü tsü. Kijü hauha Kepenuopfü chüpie uko tsükeshü hauha rüguo lalie, khrie lalie di, sü chü pevi la pie, teigei kemhie di, uko kijü hauha se di Ukepenuopfü khrie di zapu chü di lhou lashüke. Uko cie merheiko puo pie kepekishütuo. Thekha tsali khu 348. 348. Tsali krütanie bu uko talashütuo. Ngulieta ro pete keze shie thalie di kelie lalietuo. Kepenuopfü themia kekhrie, themia me pulie lho, themvü rükrie, kirei rükrie, süvo teikesutho khotso, themia puoma leya. Niepuu kekhrie thulie lho, teiki cünie thukelie chü, themia kejo kephoumako, teiki cü chü rünie tuote, sirei Niepuu themia kekhrie, teiki cünie ki zo, kelakelie themia nuo tsü, süki kezha cü zo. Niepuu kekhrie puo hulie lho, süwe medzü lie lho, puo kekhrie kechachie zotuo, dieliemia süu seya. Tsiedo Niepuu die se vor di uko ze kezakeshü kepethau pezie. Ro nie mese nu vor di zhapu chükeshü pete rei pezie we. Kiketsokeshü Enoli Nurhevinuo Khezhie mu Enoli Asabu Liezietsu. Kiko mezapie Niepuu kerüsuo nu uko bu keze di chü mhie di nu keze di Niepuu kerüsuo nu kepekrokelie la, merei nu kekhruohi kekhoyakeshü pete rei pezie we. Siro nie mia puopuo kecü, ler di nie ba nu ba zo di, Niepuu kepelemiako bu chünu keshü, kepelemia chü morokesuo Niepuu kerüsuo nu keze kepekro kekrotho di zhapu chükeshü pete pezie we. Uko mhathoko tsilie taliro, uko kekhriemia puo keze vilie zacü Niepuu dzie nu rüliketa, hau nu la vo di keze di zhapu chülatuo themia kehoupuorei vorlie kevimia vor di hanu ha shierei keze di zhapu chülashücie di nu nieko kieshüya. Tsie uko keze di mechü kecha chülie di kehou bu tsilie tuo mu kecha teiki, tsiedo Niepuu die nie rüchükelie süha se di Niepuu ze kerüchülie, Kepenuopfü thezielie sidi uko kehou bu tsikelie chülietuo we. Tei pesotho gei keba kekhrie Niepuu, no mha pete chü mu rheishü. Hieko nguyakecüko shierei, ngu mo zo shierei, teisonhie thiethie va pie hieko tsüshüyakezha, teikhrie nie ki pethupie hieko vashüyakezha, ze rüli laliekevi no khapie hieko tsüshüyakezha, mha hakoha pete no n thuo chüshü, nha menieko mha hakoha pete rei no chüshü. Mhatho kevi hakoha la hieko n thezieya we. Thie mhatho kevi hako pie themia nuo bu se di u neiliekevi, n tse n rhu di n zhapu chüliekevi, n zayie pesishüliekevi, no japie hieko tsükeshü. Hieko bu n theja hakoha ngukeshü teiki, hakoha vor hieko tsokeshü teiki, hieko bu hakoha no khakeshü viekecü, hieko bu hakoha rükra di n thezie tuokeliemia chücie. Siro hieko bu mhatho kevi hakoha rüguo se balie morokesuo, khrielie morokesuo, no süha rei pie hieko peseshüwe. Thie hieko mia puo kecü, Niepuu no mhatho chü pevikeshü hakoha rüguo rükhie se baketuo, hieko hakoha khrieketuo hieko za nyi phrewe. Hieko bu mha hakoha rei rükra di n thezie tuocie mu hieko meseu nu, chüliekeviu nu, hieko bu khrie di, Niepuu mhatho keviko khrie di hieko tei pevocie. Siro Niepuu, mha hakoha pete donu shierei, no n kekhrie pie hieko tsokeshü, n nuou Jisu Khrista bu nu hieko kephouma la siakeshü, Mu sü geinu hieko bu n ki la vorliekevi, mu n ze di kepero laliekevi chükeshü. Mu thie kelhou nu hieko bu mhatho kevi, n theja hako ha se di, hieko nei di lhou pevi pie, n za chü kemeyieshüliekevi, n theja pie hieko tsükeshü tuoi di. Thie Niepuu no n die nunu hieko rüchükeshü tuoi di, hieko bu rünyükelie tuoi di, sikelie tuoi di, hieko kelhou nu n die chü mu ze, n pfhe si di, hieko bu hieko kelhou, lhou menuoshükeliemia chü phrecie. Nuonuo kepelemiako, tsiedo nei sie di, zhapu chükeshü pete mho gei, no japie peteko tsü phreshükelie chücie. U nei sie di kepelemia kepekrokecü hauha rhu, siro n rüsuokecü hauha rhu di, tsiedo vor di kepekrokelie pete mho gei, no japie peteko tsü phreshükelie chücie. Thechü hau nunu pata shierei, n kekhrie ngukemezhieu bu, hieko pete ze phretuokelieu chücie. Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen.